Ҫамрӑксен театрӗнче «Вупӑр» фильм премьери пулчӗ. Ӑна Чӑвашкино студийӗпе Сергей Щербаков режиссер ӳкернӗ. Фильм сценарийӗ хӑйне евӗрлӗ пӗр ялта хуларан килнӗ ҫамрӑксем усал вӑйпа вупӑрпа тӗл пулаҫҫӗ. Фильм чӑнах та хӑратать-и? Алена Артемкина каласа кӑтартать. Кӗске метрлӑ фильма кӑҫал Шупашкар районӗнче ҫула ӳкернӗ. Унта республикӑри театрсенчи артистсем те, ытти професси ҫыннисем те ӳкерӗннӗ. Сюжет тӑрӑх волонтерсем, пилӗк студент, хуларан ялти культура ҫуртне юсама килеҫҫӗ. Урамра вӗсем икӗ ватӑна тӗл пулаҫҫӗ, анчах хӑйсене вӗсем умӗнче киревсӗр тытаҫҫӗ. Смотрите, коза, слушайте, а не дадите молочка попить? Никогда не пробовал. А, ялта пурӑнан, молоко не пробовала. Чего? А, ну вот, спасибо. Фу, оно же, оно же вонючее. А вы что ржете? А вы что так смотрите? Придите свою пряжу дальше, она все равно не нужна никому. Сейчас все в магазинах можно купить. Ҫамрӑксем ҫине тимлӗ тинкерекен кинеми Пирӗшти. Роле калӑплаканӗ Чӑваш Республикин тата Раҫҫей культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Людмила Нянина. Сӑмах май, унччен вӑл фильмсенче выляса курман. Вӑл пилӗк минутра пулакан япала мар, вӑл унта даже сехет, ик сехет иртет, виҫ сехет иртет, ҫавӑн пек. Тепӗр чух кунӗпех ларса та вӑл та пулса ҫавӑн пек, аха. Но все равно пӑхсан та интересно. Унта лараҫ, капла тухаҫҫӗ эпизодсем, кун пек тӑваҫҫӗ, апла тӑваҫҫӗ. Ну, вара кайран йӗркелесен пуҫтарӑнать, вӑл интереслӗ япала пулса тухать иккен. Фильма 11 кун ӳкернӗ. Артистсем те, режиссер та вӑл мӗнле пулса тухнипе кӑмӑллӑ. Сюжет тӑрӑх, студентсене культура ҫурчӗн ертӳҫи кӗтсе илет. Кунти юхӑннӑ пӳлӗмсене кӑтартать. Ҫутӑ ҫук, йӗри-тавра тирпейсӗрлӗх. Каҫ пулсан ҫамрӑксем ҫывӑрма выртаҫҫӗ те вӗсене вупӑр тапӑнать. Пӗр хӗрӗн чунне вырнаҫать те каччӑна пӑвма тытӑнать. Ҫамрӑксем тӑрук вӑранса кайсан мӗн пулса иртнине ӑнланмаҫҫӗ. Фильм вӗҫӗнче пӗр йӗкӗте вупӑр вӗлеретех. Ҫак хура ӗҫе клуб ертӳҫи тунӑ. Вӑл вупӑр пулнине ӑнланаҫҫӗ ҫамрӑксем, анчах хӑйсем те ун серепинчен хӑтӑлаймаҫҫӗ. Ватӑ ҫынсене, йӑла-йӗркепе тӑван халӑх историне хисеп тумаллине кӑтартса парасшӑн пулнӑ ҫак фильмра Сергей Щербаков режиссер. Ҫамрӑксене пирӗшти усалтан ҫӑлма пултарнӑ, анчах сыхласа хӑварман. Кунта ачасем хӑйсем айӑплӑ. Ваттисемпе ун пек калаҫмалла мар. Ваттисене хисеплемелле, хӑйсем те ватӑ пулаҫҫӗ. Ҫамрӑксен фольклора пӗлмелле, вӗсем ӑна пӗлмеҫҫӗ, вӗсен вуламалла. Манӑн шутпа, ҫак кино питӗ тарӑн шухӑшлӑ. Ваттисене хисеплемелле, ваттисене чысламалла. Вупӑр фильма тепӗр хут Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивалӗнче кӑтартӗҫ. Вӑл раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫирӗммӗшчен Чӑваш кино сайтӗнче онлайн иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.